Päevakord. Ilusat päeva, head kuulejad, ja te ei eksi, teie kalender ei ole vale ka teie enda sisetunne ka, ei vea teid alt, tõesti on reede, erandkorras on päevakorras saade reede leetris, aga vahel elu teeb korrektiive, õnneks head saadet osatakse oodata. Urmas Jaagant, Grete Lehepuu Eesti Ekspressist ja Hindrek Riiko ja Maalehest on stuudios. Ja täna päevakorras. Kõigepealt vaatame, kuidas möödus riigikogus riigieelarve esimene lugemine. Siis arutame sel teemal, kas Eesti on valmis selleks, kui tekib kriis ja et meil ikkagi midagi süüa oleks ja kuidas see söök siin kasvab ja või siia jõuab. Ehk siis toidujulgelek on meil teine teema. Üliõpilased piketeerisid sel nädalal ja arutame, kas tõesti paistab tasuta kõrghariduse sellisel kujul lõpp. Taaskord on riigikogus hiilivalt arutlusega kuluhüvitiste teema. Ma ütlen hiilivalt, sest eks te siis kuulete, mis me sellega mõtleme. Ja viimaks sõidame Põlvasse ja sõidame sinna mööda nutiteed. Alustame esimese päevakorra punktiga. Riigieelarve riigikogus ei olnud kolmapäeval esimene päevakorra punkt, aga oli seal sees ja isegi mitte kõige pikem vist, tegelikult vist ikkagi oli kõige pikem ka, aga ta ei olnud selline ja kohe jõuame selleni, miks me sellest üldse räägime. See võttis Jürgen Ligil kaitsmist rahandusministril siis umbes natuke vähem kui 2 tundi, mis tundub tegelikult suhteliselt vähe, olen näinud ikkagi 4-5 tunniseid eelarve esimesi lugemisi ja mis see põhjus on, ma käisin selle stenogrammi üle ka, ma lugesin enam vähem nagu niimoodi ta läbi. Ma mõningad kohad jätsin vahele. Et kus... sa ei teada, et Jürgen Ligi on lihtsalt nii hea rahandusminister, et probleeme ei ole. Ei, ma jõuan selleni kohe. Ma sain teada sealt, et opositsioonil ei ole lihtsalt mitte midagi küsida. See on täitsa uskumatu. Ma ei olnud valmis millekski selliseks, et ma vaatan neid küsimusi, kus EKRE-l on küsida üles soojendada mingisugust hallitanud Danske Panga rahapesu suppi, loopida seda Jürgen Ligi pihta, mida muidugi Ligi rõõmuga arutas, noh, väliselt muidugi mitte rõõmuga, aga kindlasti sisemiselt rõõmuga, sest et kui sa ei pea eelarvest rääkima, saad rääkida muid asju, on lihtsalt mõnus olla. Igasugune jauramine Ligi isiku osas, tema vastastikused solvamised, noh, see kõik on sellisem, et sootuspärane. Mõned saadikud leidsid siiski ka asju, mille kohta küsida, seal Riina Solman tegi ära oma kohustusliku kava ja esitas rahvastikupoliitika rahastamise küsimuse, siis oli seal veel mõningad asjad, mis puudutasid tõesti Rail Balticu rahastamist, siis natukene eelarve arusaadavust, aga mida need inimesed, nagu, ma ei saanud nagu täpselt aru, millega nad tegelenud, sest ma ootasin, et need erakonnad on selle eelarve läbi töötanud ja neil on nagu konkreetseid asju küsida, kus Jürgen Ligi peab ütlema, ma ei oska sellisele asjale vastata, mul ei ole neid pabereid, ma ei tea, minu numbrid on mingid teised ja siis poliitikud saalist ütlevad, aga need numbrid siin ju selgesti näitavad. Nüüd on 2 varianti, kas see eelarve on tõesti nii absoluutselt arusaamatu, et nad ei osanud seal midagi küsida või siis ei olnudki mingit suuremat huvi sellega lihtsalt tegeleda. Ma arvan, et õige vastus on nende kahe asja peal, et see iseloomust ainult mitte seda, mis riigikogus toimus, vaid mina kuulesin neljapäeval ka Vikerraadios, kas ta nime on reporteri tund vist või see saade, mis kella 2 eetris on. No, vahet ei ole. Ja seal oli Anneli Akkermann, kes teda poolest on rahanduskomissiooni esimees. Ja siis oli, võt, issand kui piinlik, no see isamaa mees, no, kes on rahanduskomissiooni liige ja kes Aivar on... Aivar Kokk, just, nii. Vabandust, näed, läks nimi meelest ära. Aga Kokal ei olnud ka nagu tunnise saate peal rohkem muud sisu, kui ainult jaurata sellepärast, et eelarves on, no, osad read on nagu kirjeldamata, sisustamata, et ministrid ka ütlevad, et sisustamata on, et raha määratud, et käis üks lõputi jouru teemal, et noh, küllap need on siis ikkagi nüüd katuse rahad ja kas seda raha ikka üldse vaja on eraldada ja jumal küll see eelarve alates sellest, et ta on jätkuvalt täiesti arusaamatu.
hoolimata sellest, et Kristen Michal on korduvalt lubanud, et, me, et lõpuks ometi tehakse riigieelarve, millest on võimalik aru saada. Tema enda hea erakonnakaaslane Aivar Sõerd on olnud üks põhilisi eestvedajaid ja kritiseerijaid kogu aeg sellest, et, et riigieelarvest ei ole võimalik isegi riigikogu liikmel tugeval rahandusspetsialistil aru saada, mille jaoks kui palju raha eraldatakse. Kuni siis selleni välja ikkagi, et noh, opositsioon võiks ju rääkida sotsiaaltoetustest, pereplaneerimisest, eakates pensionitõusust, automaksust, et noh, tegelikult nagu need rahvaretseid teemasid on nii palju, mida sa saad nagu rääkida ja mis mõjuks kindlasti asjalikuna ja tegelikult natuke oleks ka asjalikud. Aga see on huvi puudus ikkagi ja on sulle õigus. Jaa, et tõesti, ma ei saa sellest aru, et see maksutõusu kaigas on ju, see on ju noh, suur ja lahmakas. Et jaa, ma tunnistan seal mõned küsimused siiski olid ka nagu, mis puudutsid seda nii-öelda maksufestivali, maksutõusu teemat ja Keskerakonna paar saadikud leidsid enda valijad üles ja küsisid ikkagi, kuidas siis nii-öelda vaesem osa elanikkonnast hakkama peaks saama. Aga tõesti ma ütlen, et see oli kuidagi nagu vähe mingit hoogu selles nagu ei olnud ja ma olen opositsioonis nagu pettunud. Kui sa Aivar Kokka juba mainisid, üks temaga seos üks asi mul tuli veel meelde siin. Ta võite öelda, kas te olete üks asja varem näinud või mitte. Aga teatavasti eelarve arutelud ju lõpevad sellega, et küsimused otsa saavad, siis avatakse läbirääkimised ja iga fraktsiooni esindaja siis saab minna pidada oma väikese kõne ja küsida juurde 3 minutit ja pidada veel natukene seda kõnet. Isama esindaja Aivar Kokk siis käis ja kohe ütles ära, et Isamaa teeb ettepaneku seda eelarvet mitte toetada, ehk siis eelarve tagasi lükata. Ja muidugi tuleb see ettepanek siis ka lõpuks läbi hääletada. Jõuti hääletamiseni ja 4 Isamaa erakonna liiget, hoolimalt sellest, et nad, ma saan aru, olid kohal, ei hääletanud. Üldse. Ka Urmas Reinsalu, erakonna esimees, ei hääletanud. Isamaa enda erakonna ettepanek lükata eelarve tagasi. Mis asi see on? Et selles mõttes ma tunnistan aus, et ma ei ole jõudnud seda sealt küsida, aga väga naljaka mulje jätab see, et kui ma ei oska seda isegi millekski nagu tõlgendada, et kui on ettepanek tagasi lükata, et kas siis nagu erakonna esimees siis nagu leiab, et nagu pigem võiks nagu mitte tagasi lükata või... Aga tead, sellel on vastustanud, et vabandust, Grete, ma võtsin sult sõna ära. No vasta ära, mul natuke laiem. Sellel on vastus sega olemas, et tead, see eelmine aasta on lihtsalt opositsiooni nagu nii võhmale ajanud. Ma arvan, et see tõde veetub seal. Ma ei oska midagi muud. Ja kui sellest pane tähele, me oleme siin rääkinud nüüd kella järgi, kui palju sul, Grete, on ees 5 minutit. Ja 5 minutit umbes, jah. Ega me eelarve sisune ei olegi jõutud. Ega seal ei ole ka midagi muutunud. Ei, seal ei ole midagi muutunud ja see kõige põhilisem kritika, et eelarve on üks arusaamatu käkk. Meil on harukordselt palju näeme me seda ja mitte ainult sotside ministeriumitest, kuigi siin to sama saade, millele ma viitasin, seal nii Kokk kui ka Akerpal mõlemad, ehk siis üks reformiesindaja, teine isamaesindaja nagu ka, meile eetikult lükkasid nagu, eks ole, sotse ette, et võtta, et sotsid, tegelikult kõigi ministeriumide ridadelt me leieme hämmastavalt palju kulutusi, mille kohta ministrid ütlevad, et need ei ole veel sisustatud. Meil alles selgub, kes teeb, mida teeb, millal teeb, et see tuletab meelde seda, kuidas sa nimetasid seda 400 miljonit, mis eelarve strateegiasse tulude poolele pandi, ilma et keegi oleks teadnud, kus need tulud tulevad. Ma ei mäleta, kas mul oli selle eraldi termin või? Minu arust sul oli, aga võibolla ma mäletan, et lihtsalt idealiseerin sind liialt. No te olete ikka siuksed nagu aatemehed on ju. Reaalsus on ju see, et... On sul mingit muid tundeid vahel tekkinud, et me ei oleks aatemehed? Ei no, et võibolla kui keegi kuuleb, kes ei ole nagu kursis on ju selle saate dünaamikaga. Et kõik see on ju põhjendatav või noh, selgitatav lausega, et tee nii palju kui vaja, aga nii vähe kui võimalik. Et milleks nagu higistada seal toom peal, kui kõik reitingud näitavad, et senimaani, mis on tehtud Isamaale, see, et kui nagu karjuda avalikkuses ja kuidas Reinsalu siin jälle, ütleme, kui Reinsalus ühe uuringu järgi oli kõige nagu populaarsem peaministri kandidaat, et siis seal põruta selle, et no, et see eelarve kohutav rahanduspoliitiku, kohutav riik on noh, kraavi veerel, on ju ühe rattaga kraavis juba, inflatsioon tuleb, kõik see argumentid, mida me tahaksime riigikogust kuulda, et pole vaja neid sinna viia, just reiting on nagu nii kõrge, Isamaa on nii kuni 27% peal,
et noh, mis on nagu higistada no, ja mingi publik seal ikkagi nagu on ja mingisugune nii-öelda au nagu võiks nagu ikkagi olla, aga tõesti, ma ei tea, kokkuvõttes ma ei oska muud öelda, kui et see on ikka kokkuvõttes, mis peaks olema? Kokkuvõttes peaks olema ju see, et järgmine aasta, kui me siin hakkame ägama kõigi maksude ja muude eelarveliste muudatuste all, siis see teravik peaks olema riigikogus küsimuses. Et noh, et siis tegelikult ei ole nagu riigikogu opositsiooni enam mingisugust argumenti iriseda, sest te ise olete nagu, ja, te pole võidelnud. Ja kusjuures ma lihtsalt ütlen ka, et ka muide ainult mina ei ole pettunud, ka Jürgen Ligi on pettunud. Sest Jürgen Ligi on kommenteerinud, et see debatti tase näitab, et saadikutele ei tohigi eelarvuses suuremat rolli anda. Noh, muidugi sellega ta keerab vinti peal, aga tema mõte kommenteeris seda sama arutelu, kus ta siis ise osales ja leidis samamoodi, et see süvenemise hulk ja huvi määr on ja ei ole just nagu eriti kõrged. Ma ei korda päris kõiki neid sõnu, mida Ligi kasutab, mitte midagi ebatsensuurset, aga tema mõte on tihti natukene keerulisem, aga lihtsustatud kokkuvõttes mulle tundub, et Jürgen Ligi oli ka pettunud. Ja ma tegelikult päris ei usu, et ta oli, sest et noh, nagu võib arvata, ta pääses seal, ma ei tea, kas üldse on nii vähe olnud sellist olukorda, kus peab minister eelarvet tutvustades nagu mööda ridasid järge ajama selgitama, mis on üks rida ja mis on teine rida, nagu suure saali arutelul, et vanasti, siis oli seda võibolla ikkagi nagu veidi rohkem. Ja, aga vaata, vanasti oli eelarves ka neid ridasid, kus näpuga järgi ajada ja selle vastu me ei saa, et tõesti on. Aga see on küll ämmastav nagu selline muutus, mis nagu sellele sügisel on tekkinud, et väga erinevatest kohtadest justkui nagu kultiveeritaksegi narratiivi, et nagu, et noh, et ega riigikogul ongi selle eelarve osas rohkem nagu selline nii-öelda nagu kinnitaja roll ja eks see riigieelarve on rohkem nagu selline valitsuse tööriist. Riigikogu on valitsuse tööandja, mitte vastupidi ja kui riigi või kui valitsus tuleb riigieelarve eelnõuga, siis see on riigikogu võimuses ja pädevuses otsustada, määrata, panna, paigutada, mida iganes tehakse. Mitte vastupidi, et kallid opositsioonipoliitikud, ärge unustage seda palun ära. Viimastel, no võib nüüd juba ikka öelda aastatel, kui me räägitakse kogu aeg nii-öelda meie julgeolekuolukorrast, siis suhteliselt vähe on olnud juttu, ma julgeks öelda selle ühest lahutamatust osast, see on toidu julgeolek nii plaanis, mida söövad meie sõdurid, siis kui peaks tulema sõda, sest et ega tühja kõhuga ükski sõdur ei sõdi. Ja vähemasti sama oluline on ju tegelikult küsimus sellest, et mida söövad need inimesed, kes siin Eesti riikis elavad, kust nende nagu toit tuleb. Eelmisel nädal oli Tartus, oli EPA mess, ehk Eesti põllumajanduse aasta näitus ja seal oli üks päris huvitav diskussioon kaitseväe juhataja Andrus Merilo ja põllumis ja Kevili nõukogu esimees Andres Oopkopp osalesid üks väga mõistlik inimene juhtis ka seda vestlust, mille tegelikult resüme oli kahjuks see, et asutuses toidu julgeolekuga on meil seisud ikkagi väga sandid, sellepärast, et teadmist sellest, kust tuleb nii-öelda sõdurite toit, kui seda on näiteks pool aastat käinud, tänasel hetkel ei ole ja juba tänasel hetkel Eestis toodetakse ikkagi väga üksikuid põhitoiduaineid rohkem, kui Eesti tarbide suudab. Aga kui tuleb sõda, osapõldu ei saa harida, väetisi ei ole kuskilt võtta, siis ka selles valas kukkuvad näitajad kohe maha. Ja ega reaalselt ei ole Eesti riigis tegelikult sellele toidujulgeoleku poolele keegi mõeldud. Kas noh, natuke nagu on paratamatus? Ma tean, saaks muidugi nagu karmi käega saaks öelda, et sõbrad, Ukrainas asi on hapu juba 2 ja varsti 3 aastat on ju, et kas see ei oleks olnud viimane hetk võtta meil jalad kõhualt välja. Teistpidi meenutame seda koronakriisi algust siis, kui selgus, et Eestis need isikukaitsevahendeid oli umbes 23 kasti kuskil terviseameti laos ja needki olid natukene juba nagu hallitama läinud. Me ei ole lihtsalt pidanud sellele mõtlema, ja nüüd on hea, et me mõtleme. No nüüd on hea, et me mõtleme, aga vaata tihti peale on hilja, et kui sa korona aega meenutad, siis enamus inimesi ei taha millegi pärast meenutada seda, kuidas korona aja alguses pärast seda, kui üle-euroopaline lockdown oli lahti läinud, läks nädal poolteist
ja Eesti kauplustes valitses väga mitmes toidugrupis tühjus. Riiulid olid tühjad, sellepärast, et poolakad otsustasid üks hetk panna 8 nädalaks piiri kinni, mitte ükski masin, inimene, mitte midagi üle selle ei liikunud ja meil said väga mitmesugused toiduained otsa. No, päris ju nii tegelikult ei ole, et me istumegi näpsuus, et selles mõttes Eestil on asutus, mille nime ma praegu suuda meenutada, aga kes nagu keskselt hoolitseb selle eest, et nii nagu seadus ette näeb, et on olemas kuskil on kütusereservid, et on olemas mingisugused tanklad, mis töötavad generaatorite peal, et need generaatorid on olemas, et kuskil on mingisugune hunnik vilja, et kuskil on veel mingisugused sellised nagu esmatarbe kriisi asjad on olemas, et noh, päris nagu puhte lehe pealt me ju ei pea alustama õnneks. No sisuliselt me ikkagi peame, kui me räägime nii kütusearvudest, aga eriti toiduarvudest, siis need on ikkagi naeruväärsed väikesed. Me räägime tuhandetest, isegi mitte kümnetest tuhandetest, vaid tuhandetest inimestest, kes saaksid söönuks. Ja aga sa ei hakka neid ju koguma, et nagu kodus ka kogusin kriisipakki endale kokku. Ühel hetkel ma saan aru, ma pean otsast hakkama ära sööma, need asjad aeguvad. No, kas sa arvad, et ma ostsin asemele? No aga võt, see on nii, see on inimese asi. See on kallis ülal pidada tegelikult. Noh, ka ei ta ole nüüd ühti nii väga kallis tegelikult. Mina, meie kodus, me oleme küll nagu selles mõttes, me oleme küll kogu aeg järjepidevad sellega tegelenud ja mina julgen küll õnneks öelda, et noh, nädal, kaks, meie pere saab kindlasti hakkama ja võib panema lapse pere ka küll kutsuda. Tegelikult, noh, Kreetele vastu vaieldes, tegelikult see selles mõttes tõesti, see nõuab võtta sellist nagu disipliini, et tegelikult on see ju sama, mis poes käimine ainult, et sa ei osta nagu poest kohe laua peale, vaid kõigepealt sinna kappi ja siis kappis see, mis nüüd otsaga on jõudnud tarbimise juurde, selle siis võtad ja sinna teise otsa paned nagu asemele selle, mis sa just poest tõid. Et selles mõttes on see, noh, hästi säilivõtta asjadega lihtne, see on nagu autot tangid, et sa paned ikkagi uue peale enne, kui päris vana kõik otsa saab, eks, et noh, muidu võib juhtuda igasugune naljakaid asju. Aga vaadake, see on ainult üks asi, et meie tegelik probleem on ju see, et kas me sõidame, kas me Eesti riigina suudame nagu tagada selle, et okei, saame esimesed nädal, kaks nädalat hakkama, sest et inimestel on endal kodus mingid varud. Sealt edasi kuskilt saame mingisugust abi ja nii edasi. Aga siis läheb 3 aastat möödas on üks nii-öelda põlluarimise periood, et kui palju nagu mõeldakse sellele, et mis seal nagu põllu peal toimub, et kas meil on võimalus piima toota, kas meil on võimalus lehmadele sööta toota, kas meil on teravilja võimalik kasvatada, kas on, noh, hästi nunnu on rääkida sellest, et teeme kõik mahepõldudeks, võt sõjaolukorrast tõenäoliselt me hakkaksime tootma mahet, sellepärast, et väetised on otsas. Aga see tähendab seda, et kui me praegu selle hetkel teraviljaga varustame ennast kuskil, ütleme seal 1,3-1,4 korda üle oma tarbimise, siis kui sa hakkad mahepõldu pidama, siis sinu toodang kukub vähemasti 3 korda, pigem isegi nagu 4 korda ja kõpseks ole nii-öelda 1,3-kordsest isavarustustasemest on saanud ainult 0,6-kordne isavarustatuse tase. Ja noh, probleem on pehmelt öeldes väga suur, et tegelikult riiklikult tasandil tuleb sellele mõelda, aga see on üks näide sellest, kuidas kaitsevägi ja kaitseministeerium on Eestis väga selgelt mõelnud sellele, kuidas sõda pidada, millega sõda pidada, ja see ongi nende ülesanne, nemad peavadki mõtlema, ega tegelikult kaitsevägi ei peagi sellele mõtlema, kus kohas tuleb sõdurite toit, sellepärast, et selle jaoks on teised asutused, nemad peavad teadma, kuidas sõdida. Aga lõvi osa teistes ministeriumites, kes erinevate nende lõikudega varustavad, noh, see, noh, palju räägitud hoiatussüsteem, sireenid tänavatele, varjumiskohad, kogu aeg räägitakse, aga mida aeg edasi, noh, tehtud ei saa mitte midagi, et tegelikult tuleb ikkagi nagu struktuurselt tegeleda, aga meie kuuleme valitsuses peamiselt seda, et küll, et kõige parem asi eelarve juures on see, et tulud kasvavad kiiremini kui kulud. Aga see on kõige parem asi eelarve juures. Ja see on tore, et me sellest räägime, see on õige. Mulle meeldis siin, Maaleht on seda kajastanud, et mulle meeldis selles loos näide, et küsimus oli ainult selles, kas me saame selle vilja külvatud ja ülesvõetud ja eestlastele viidud ja palju seda on, vaid et ka see, et kui vaenlane on juba paistab, on ju, et äkki me
pargime selle traktoriga see teed ja blokeerime tee niimoodi või siis üks, keegi pakkus selle, et viime siis nagu paar kuhja sõnnikud, kes et teed. Ehk siis, et see on tore, et põllumehed tahavad riigikaitses on ju osaleda laiemalt. Kas see ongi laiapinne riigikaitse? Ei, see ongi laiapinne piirikaitse või riigikaitse, sest põllumeestel on olemas raske tehnika, neil on olemas, ma ei tea, blokid, millega teha. Aga kuule, aga kuidas neil on olemas üle riigi laiali kütuse, suhteliselt suur kütusemahutite park, millele nüüd viimaks ometi tekitati toetuskeem just nimelt riigikaitsele mõeldes, et soodustatakse ja võimaldatakse osta, eks ole, kütusemahuteid. No võt, kulud kasvavad. Ja. Et noh, eks see sinna taha see tasakaal otsimine jääb. Aga selle teemaga nagu küldnevalt, kas teie tundu, et on siukene nihe toimunud? Et kui me räägime praegu täitsa sõnadega, kui sõda on Eestis, et mis me siis teeme, et esimene reaktsioon ei ole enam inimeste kuidagi krampi tõmmata ja öelda, et miks sa hirmutad ära ja närvi inimesi, vaid et me nagu oleme ära harjunud nende mõtetega, et me peamegi mõtlema neid mõtteid. Tead, ma arvan, et tegelikult meie siin oleme, sest me künniliste ajakirjanikene elame iga päev nendes uudistes, aga ma arvan, et keskmise Eesti inimese tõmbavad sellised asjad ikkagi krampi. Ja ma ei saa seda neile pahaks panna. Alles see oli, kui näitlejad olid Toompeal ja näitlejad käisid tegelikult ju see nädal uuesti häältegemas. Kultuuritöötajad. Ja näitlejad lihtsalt on oskajad, kõnelejad ja veavad seda jutuvankrit. Aga ka üliõpilased otsustasid siis protestida ja enne kõike sellepärast, et kärbete tuules siis järgmisel aastal tulemustipendiumid tõmmatakse kokku. Aga üleüldse tegelikult on käimas arutelu, et kas Eesti jaksab ülal pidada sedest tasuta kõrgharidust, nagu me praegu teame. Ehk siis ülikoolid võivad tegelikult küsida küll tudengitelt raha, aga välis, noh, näiteks ingliskeelset õppekavade eest. Või siis, et kui sa tahad juba minna, oled nüüd hariõppur, et sa saad ainult mingisuguse aja peale tasuta seda haridust. Aga ülikoolid kiratsevad, professorid saavad vähe palka, teadustöö eest tuleb ka teha väga palju paperitööd ja pipetti ei jõuagi käes hoida. Eks tuleb kuidagi ümber korraldada ilmselt see kõrghariduse süsteem. Ja noh, tõenäoliselt mingite tudengite käest tuleb hakata varsti raha küsima. Tudengitele see loomulikult ei meeldi ja noh, see põhimõte, miks meil tasuta kõrgharidus on ju tegelikult hea. Et tark inimene, tark kodanik ongi riigile kasulik ja kallim ja võitame, tulusam kodanik on ju, kui sa oled tark ja haritud. Aga et me vist ei ole nii rikas riik ikkagi, et seda kõik ülal pidada. No jah, selle nende õppemaksudega on nagu ju mitu asja. Oda, ma ennem küsin vahele, kolm tükki, kõik, me siin laua ümber istume, kõik on ülikoolis käinud. Kes on oma hariduse eest ise maksnud? Kes on õppemaksu maksnud? Mina tõstan ka üles. Ei ole maksnud. Mina läksin kooli niimoodi, et mul veel olid need tasulised kohad ajakirjandus õppes, aga pärast seda kohe hakkas tasuta pidu. Nii et ei ole ma maksnud midagi. Ja olen ka stipendiumi saanud. Ja ei ole maksnud tõesti. Aga stippi oled saanud või? Mingisugused toetusi, ma ei mäleta, kuidas nüüd täpselt nimeti. Noh, kui said häid indeid, siis õppe tulemuste eest ja midagi sellist. Ühesõnaga, mis ma tahtsin öelda selle rahastusega, see on tõesti see, et ma saan aru nendest kõikidest argumentidest, et nagu nii-öelda rahvuskõrgharidus, nii-öelda siis ütleme jutumärkides, peaks olema nagu tasutane. Ja siis teks tasuta haridusel on need head plussid, et me tõesti, kuna meid on vähe, siis noh, panna nagu see hariduse ligipääs sõltuma ikkagi mingil määral rahast, see võibolla ei ole nagu kõige parem. Me lõikame mingisuguse osa inimesi võibolla kõrgharidusest ära, kelle koht seal kindlasti võiks olla, aga kelle rahalised võimalused seda ei võimalda. Nüüd, aga mul tundub, et inimestel on kuidagi natukene ees sellised äärmused, et kas tasuta või siis selline noh, ameerikalik mudel, kus on mingi tuhanded, kümned tuhanded, eks ole, semestri eest, kus siis inimesed, noh, need nalja pilte kõik teavad, et umbes midagi sellist, et võtsin laenu, läksin ülikooli selleks, et saada hea töökoht, et hakata tagasi maksma võlga, mida ma võtsin, et minna ülikooli. Ühesõnaga siuke ring, milles sa astud sisse ja siis sa oled seal ja oma hea töökoha, mis sa selle haridusega saad, siis maksad kinni seda haridust, et noh, võibolla see ei pea olema nii nagu äärmuslik ja
üks häda mulle tundub selle tasuta kõrghariduse puhul on veel nagu see, et riik ei saa nii palju suunata neid mingid valikuid, mida riik nagu arvab, et võiks nagu teha. Et näiteks see ei pea tähendama, et sa nagu rahaliselt suunad, et teed näiteks mingid erialad, kui on lärtsti väga kalliks, eks ole, et inimesed sinna jumalast õppima ei läheks, vaid vastu pidi, et näiteks kui on mingisugune õppemaks ja siis mingitel erialadel lihtsalt neid, kas vähendatakse või on null, sellepärast, et riik on otsustanud, et neid on meil nagu rohkem vaja, et ütleme, kui see on su teine valik ja see on tasuta, noh, siis võibolla lähed sa sinna, kui see ka nagu meeldib, eks, et see suunamise võimalus on sellisel juhul nagu olemas, noh, muidugi võib maailmavaadselt vaielda, kas riik peaks on nagu üldse sekkuma, aga ta mingil määral nii kui nii ju sekkub, et mingid erialasid on tarvis ja teatud hulgal, et noh, võibolla enne, kui see nagu karjuma hakata, võib tõesti mõelda, et kas seal on äkki mingi selline nii-öelda vahepealne, et see ei pea olema, võibolla see on mingi selline, ma ütleks sümboolne summa, aga natuke kõrgem kui sümboolne, aga ta ei ole nagu kättesaamatu või kujuneb mingit moodi. Kus kohast jookseb see sinu jaoks? No ma saan sümboolne. Aru, kui sa selle kohe nagu juhid selle jutu, eks ole, aga kuidagi... Aga kuhu ma juhin selle jutu? No selle no, äkki näiteks, et on 10% erialamaksust, on ju, et kui näiteks sinu, noh, kui arvutatakse sinu sissetulekut, ma ei tea, mille järgi see siis käib tudengil, kas see on siis tema oma leibkond või läheb see tema nagu vanematega veel ühte potti ja siis jõuad selle mingisuguse piiri, no nagu toetustega ikka on ja et siis noh näiteks riik ütleb, okei, 90% õppemaksust võtame meie enda kanda, aga ole hea 10 pane sina. Ja et noh, kas nii pidi või just nagu teist pidi, et kuidagi nagu üldise noh, eluolu pealt arvestada neid nagu mingisuguseid nii-öelda mingi baaspunkt on ja mille võrra siis vastavalt erialad, mida on kallim õpetada või odava õpetada, siis kujuneb nagu see hind, et mis siis ajas võibolla muutub, eks. Et noh, jah, kõigil on mõnus on see tasuta, aga mul on ka natuke niisugune tunne, et noh, sellest jääb väheks selleks, et selle hariduse kvaliteet lõpuks nagu kannatama ei hakkaks. Minu arust, et lahendusi on tegelikult päris mitu ja täitsa head ja mõistlikud lahendused. Üks asi, mida kindlasti tasub üle vaadata, on see, kui palju meil mingisuguseid erialade õpetamist nagu dubleeritakse. Et mingisugustes kohtades ja mingisugustes valdkondades on see kahtlemata vajalik, et oleks ka akadeemiline konkurents. Aga siin näiteks selle sama näitlejate meeleavalduse taustal ju mitmed lugupeetud näitlejad on avaldanud mõtet, et kas peab ikkagi Eestis õpetama näitlejaid kahes kõrgkoolis, nii Tallinnas kui Viljandis. Ajakirjanduses meie enda tegevusmaal on kogu aeg küsitud, et kui mõistlik on see, et ajakirjandust õpetatakse nii Tartu ülikoolis kui Tallinna ülikoolis, et järsku oleks mõistlik, kui on üks ülikool, kus sa saad mingit akadeemilist haridust ja kuskil on siis ka mingisugune noh, nii-öelda ametikool, kus õpetatakse seda ka siis nii-öelda noh, oskustöölise kutsene seda ajakirjandust. Miks mitte? Aga rakendusajakirjandust. Rakenduslik kõrgharidus või kuidas iganes siis... seda nagu nimetatakse. Noh, mis sisust võib-olla sisult siis tänasest olukorrast ka liiga palju siis ei erinekski see tulemus lõpuks, aga küsimus on jah selles õppemaksus. Kõikidel ülikoolides õpetatavatel erialadel on väga selge hinnasilt ju üles, kui palju maksab üks õppekoht. Ja kehtestada süsteem, kus näituseks kas siis 10% või 15% või 20% sellest rahast tuleb tudengile endal maksta, ja riigil on võimalus kehtestada, nagu Sormas ütlesid, endale mingid nagu väga prioriteetsed erialad. Noh, arstidest on meil probleem, õpetajatest on probleem. Et mingisugustel kohtadel on võimalus riigil ikkagi kehtestada ka, et need on meie prioriteetsed erialad, aga miks mitte ei võiks kehtida ka põhimõtte, et kui sa näiteks õpid tasuta mingisugust eriala, siis sul kaasneb mingisugune kohustus ka sellel erialal töötada. Me ei räägi suunamisest nõukogude kontekstis, et sa pead minema kapakohilasse, eks ole, loodusteaduste, kehalise kasvatuse ja füüsika õpetajaks üheaegselt. Ma ei räägi mitte sellest. Aga kui sa nagu võtad tasuta kõrghariduse, siis miks ei või sinult eeldada, et sa pead ka mingil kombel nii-öelda nagu tagasi andma. Et need võimalusi tegelikult on ja neid võimalusi ei pea kartma. Aga mis on nüüd oluline on see, et kui tekitatakse selline õppemaks,
siis see raha peab minema ülikoolidele ja selle raha arvelt ei tohi hakata vähendatama riigipoolne panus, sest et noh, see ei ole ju normaalne, et väga paljudel erialadel, kui mitte enamusel erialadel, valitseb nagu olukord, kus auditooriumi ees olevad õppejõud teenivad tunduvalt vähem, kui nende õpetatavad inimesed hakkavad pärast ülikooli lõppu kohe teenima. Et noh, see, mis valitseb ikkagi akadeemiliste töötajate palkades, noh, see on kohati ikkagi väga absurdimaiguline. Ja see raha peaks kindlasti jõudma sinna. No. Ja muidugi üks küsimus on veel ju ka see, et kas meil äkki üleüldse, võibolla see on selle tasuta kõrghariduse tulemus, selle koha pealt näiteks palaanisin tuua näited Soomest, aga seda ma ei tea, kuidas seal see on, aga meil käib tõesti väga palju rohkem inimesi läheb õppima nii-öelda akadeemilist, omandama akadeemilist kõrgharidust võrreldes näiteks Soomega. Ma ei ütle, et mitte rakenduslik haridus või rakenduslik kõrgharidus tingimata kuidagi odavam tuleks. Ta võib kohati ilmselt ka kallim tulla, aga noh, võibolla on siin ka nagu see küsimus, et kuna see on nagu kall, see on nagu odav või tähendab pigem tasuta, siis hästi odav, eks siis tasuta, siis inimesed võibolla valivad seda kuidagi nagu kergemini, et ülikoolides ei ole kerge, aga võibolla jäävad mingid alternatiivid kaalumata, mis võiksid võibolla nagu muul juhul nagu sobida, näiteks mingid rakenduslikud alad, et ei ole näinud, et Soomel oleks mingid probleemi sellega, et nii palju, nii suur hulk inimesi õpib, on saanud rakendusliku hariduse. Ühesõnaga siin päevakorra punktis me siis kinnitame tudengite enda seisukoha, et tulevik ei tohiks sõltuda rahakotist, sellega me oleme nõus. Aga nii. Aga tudengid aga, ikkagi oma rahakotti mõnevõra peaksid kergitama selle nimel, et haridust saada. Ja et see koma koht on seal, et tõesti need, kellel on nagu märkimisväärsed akadeemilised oskused, aga kes tulevad, kellel tõesti rahakotti ei kannataks seda õpet välja, et nemad peaksid saama on ju... Ja mul tuli ikka väga hea selle jaoks on võimalik stipendiumide süsteem ja mida iganes kehtestada. Aga tead, mis selleks on vaja teha või? No. Andmebaase, igasuguseid personaliseeritud, mingisuguseid kaaluvaid roboteid ja seda meil ju ei, on raske teha riigis. Ja ma ütleks siia üks filosoofilise mõtteteravat, et kui et koht, õppekoht ei tohiks tulla raha eest. Aga hinded küll. Ja, see on küll tore, aga haridus ei tule kindlasti nagu ilma rahata. Et kui selle koha võid saada... Kaunid mõtted. Tõesti, kui selle koha võid saada tasuta, siis noh, ühel hetkel see haridus lihtsalt võibolla mingite aastate või aastakümnete pärast lihtsalt ei ole väärt seda kohta enam. Et see, kui ülikoolid saaksid ka võimaluse ise mingitel erialadel, noh praegu neil ongi väga piiratud see, millest nad raha tohivad küsida, et kui see finantsiline vabadus tekib ja võimalused, siis see tegelikult sunnib ka nendeks sulgemisteks on ju, või mingisuguse optimeerimiseks, nagu ettevõteteski on ju. Ülikoolidel ja kõrgharidusel selgelt on ikkagi väga suur rahaprobleem ja sinna on väga selgelt lisavahendid juurde vaja saada. Me pole päris pikka aega saanud rääkida Eesti Vabariigi tähtsuselt teisest mehest ja tema tegemistest. Kes Grete on Eesti Vabariigi tähtsuselt teine mees? Härra Lauri Hussar. Absoluutselt, sellepärast, et teadupoolest parlamendi esimees on riigi teine inimene. Kas ma sain viie praegu? Jah, sa said viie. Lauri Hussar teadupoolest on ikkagi juba valutanud, noh, oma pool aastat vist tuleb varsti. Või kui päris nii palju ei ole, siis päris mitu kuud on valutanud südant sellepärast, et kuluhüvitisi võiks kärpida, et riigikogu näitaks ka omalt poolt ühes küljest natukene hoiaks raha selle arvelt kokku, aga teises küljest eelkõige näiteks eeskujusest, et kõik saavad aru, et ega nüüd riigieelarve fundamentaalseid probleeme nüüd parlamendisaadikute kuluhüvitiste kärpega ei lahendata, aga osa häda õnnetust kõik riigikogu fraktsioonid tunnistavad, et selle küsimusega võiks tegeleda ja selle küsimusega kindlasti peaks tegelema. Natuke on ka tegeletud. Aga no on kohtutud, on arutatud ja on mõeldud. Aga konkreetseid ettepanekuid hästi nagu ei tule, et seal kohal nagu mingisugune asi tuleb. Mina tahaks küll Lauri Hussari selles mõttes innustada, et tegelikult selle asja lahendus on see, et tuleb leida lahendus.
Mis sa ütled, et ettepanekud? Mina lugesin, et oli see Reformierakonna fraktsioonist äkki nende kõneisik, kes ütles, et ja et isiklikult loomulikult toetab kuluvitaste vähenemist, täpselt sama see noh, printsiibis on ju kogu riigi kokku tõmbamisega, aga noh, fraktsioonis nagu üks meelt ei ole ja noh, tegelikult üldse, siis oli ja siis keegi opositsioonist seal lisas, et noh, tegelikult tuleks ju siis vaadata ehk oli see Urmas Reinsalu isegi, et see peaks olema laiem, siis tuleks võtta ka erakondadelt rahastust ära. Ma nüüd lõpetan nagu ise vägivaldselt selle mõtte sellega, et mis tähendab, et mitte midagi ei juhtu. Sest et kui hakatakse erakondade rahastusest rääkima, ma kardan, me ei jõua. See tegelikult, see on ikka, see on kohutavalt piinlik. Kuigi ma olen nõus Reinsaluga, pange tähele, mina olen nõus Reinsaluga. Erakondade rahastamist tegelikult siiski kärbiti, erakonnad kaotasid ka 10% riigieelarvest eraldisest, aga muidugi ma olen sellega nõus, et midagi ei juhtu, et küllap käivad siin koos vanemate kogud, nooremate kogud ja igasugused muud kogud ja koalitsiooninõukogud ja kõik arutavad seda teemat kohustuslikus korras oma tunnid täis. Ja kindlasti ja saadaks aru, et lahendus peitub selles, et tuleb leida lahendus. Konsensus sealt ei tule, sest et see on asi, mis vajab konsensust. Kõik erakonnad peavad olema nõus. Isegi kõik on nõus, et tõesti, et võiks vähendada, siis nendes detailides nii jälgi kokku ei lepi. Kui ma ütlen, kui Lauri Hussar sellega kuidagi hakkama saab, siis suurepärane, aga ma sellesse... Siis võtame kolmekesi mütsi maha Lauri Hussari ees ja ütleme kõva älega, et Lauri Hussar on aga, tubli mees. Ma jõuan nüüd agani. Mina arvan, et parem oleks, kui teda ei teekski, et seda ei tehtakski. Täpselt, ja see põhjus... Ennem süüdistas siin saateil meid selles poliitikute antud raha lugemises, aga tuleb välja, et poliitikute raha, ja mis tõpis mõel ära. Pigem tuleks tegeleda hoopis sellega, nagu kuhu seda raha kulutada või piirata, nagu tegeleda nagu sellega, mitte selle summa vähendamisega. Et nii nagu me seda saadet siin täna alustasime sellest eelarvest, siis me ei leidnud tegelikult põhjust, miks opositsioon nii niru on selle eelarvuga toimetamisel, aga võibolla on lihtsalt selles, et neli käi jaks sellest üle ja võibolla on kuluhüvitiste raha selle asemel, et nagu konverteerida seda mootoribensiiniks, võiks seda konverteerida näiteks mingisuguseks konsultatsiooniks, keegi mingisugusteks analüüsideks, millekski muuks selliseks, millest tuleks tekiks mingit tarkust, mida on kasulik kasutada, kui sul on puldis Jürgen Ligi ja kes seal ülbelt seisab ja arvab, et ta läheb kohe kõik väga kergesti, noh, kannatab paar tundi ära, seistada kindlasti jaksab mees, kes teed triatlone, et tal see ei ole mingi mure. Aga järsku tale selgub, et ei olegi nii mõnus ja mugav, sellepärast, et Riigikogu liikmed on ootamatult ette valmistanud ja neil on mingid andmed ja nad oskavad nendega ringi käia. Et võibolla on sellele kuluhüvitiste probleemiga nagu tegeletakse valest otsast, et vaja oleks nagu kuidagi suunata, et see raha läheks äkki mingiks paremaks asjaks, kui see, kuhu ta praegu läheb, summat vähendamata. Ja meenub ka, et on olnud ju arutelu, et saadikutel võiks olla assistendid, kes aitaks ka siis läbi närida sest dokumentide massiivist. Jah. Et sa müüsid maha selle mõtte. No tegelikult tänasel hetkel ikka lähenete selles mõttes täiesti vales küljest, et kui kogu riik peab kärpima, siis on jabur, et sellist tühist asja nagu kuluhüvitised ei kärbita. Ja mina teen väga selge ettepaneku. Noh, me ei jõua kunagi nagu mõistliku lahenduseni selles osas, mis puudutab küll kütuse tankimist, küll autote liisimist, ütleme transportikulusid, aga minu arust on väga lihtne mõte. On täiesti, parlamendis kehtib täiesti jabur asi, nimelt kui sa oled saadik väljas poolt Tallinnat või on see Tallinnat ja Harjumaad, ma ei teagi täpselt, siis maksab riik kinni selle Tallinnas elamise. Kuulge, come on, kui sa lähed ükskõik, kus kohas lähed sa tööle teise linna teatrisse, teise linna ajalehte, teise linna, ma ei tea, maksimapoodi müüjaks või kuhu iganes, keegi ei maksa sinna majutus kinni. Kui sa tahad minna sinna, siis ise hoolitsed sellest, kuidas elatud saad ja parlamendi saadiku palk Eestis ei ole selline, et sa ei jaksa pidada elamist. No muidugi see, mis sa praegu ütled teiste sõnadega öeldes, tähendab seda, et kui sulle tundub, et sa oled tegus ja tubli inimene Põlvast ja sulle tundub, et sa ei jaksa endale ise Tallinnas elamist saada, siis ära kandideeri. See oli see tegelikult, mida Indrek Servapidi ütles, sest noh, kui sa, siis sa pead endale sinna hakkama ei korterit. Ei ütelnud, no, aga, mõtlesin. Mõtlesid ja no tänan. Ma ei, tegelikult muidugi see kuluhüvitiste kärpimise jutt on nagu mõnus ju populism on ja tegelikult see oleks
väga mõnus. See on nagu jah, mõnus asi, mida jutustada, veeretada ja Hendrik ilusti ütles ka, et kõik, jah, kõik toetused maha. See ei ole noh, pikas plaanis on ju tõhusam see, millest rääkis Urmas. Või noh, et kui me mõtleme riigikogu saadiku töö peale, ega see palk seal enam nagu suhtarvus enam nii kõrge midagi polegi. Ega tal ikkagi on, viga ei ole ka midagi. Aga see töö on ka raske. Noh, võiks olla raske, ütleme, me võime vaielda, kas see on sisuline või mitte. See on teoorias raske. Oleme ausad, et parlamendis on võimalik siiski, Eesti Vabariigi parlamendis on võimalik, olla. Lihtsalt nagu ära olla ja, nõus. Nagu ka Euroopa, aga, Euroopa parlamendis 4 aastat tiksuda niimoodi, et sa ei tee sisuliselt mitte mitte. Aga kui me tahaksime helgeid päid ja et see arutel oleks sisulisem ja et Jürgen Ligil oleks selg märg pärast eelarve kaitsmist, siis siin on vaja noh, mingisugust motivatsiooni inimestel. Praegu on nii, et sa ütled tippjuhile, mingile eksperdile, et kuule, tule kandida. Nalja teed või? Ma ei taha, et mind soppaga üleval, et ma ei saa kuskilt tööd pärast seda, kui ma riigikogus olnud. Aga vaata, nüüd sa räägid poliitikute mundriaust ja küsimusest, miks poliitikutel ei ole mundriaud, kuluhüvitistega ei ole sellel mingit pistmist. Ma arvan, et natuke on, see on nagu pakett kogu sellest asjast. Aga üks hea asi muidugi on, minu kolleeg Ekspressist Ekvard Joakit käis jälle need kuluhüvitiste tšekke sirvimas Toompeal, tuli tagasi ja ütles, et polegi nagu midagi. Midagi, kulge, see vist tõdemus kulge, küll, et midagi väga, väga põnevat ei ole. Jah, et see on tegelikult ju hea, hea asi, kes see mul küsis siin iljut, et miks te kirjutate endast kuluhüvitistest? Ma ütlesin, võt, selleks me kirjutamegi, et oleks nii piinlik, et keegi enam lihtsalt ei tee mingisuguseid veidlusi. Me vist oleme peaaegu kohal jõudnud sinna. Põlva linnas on autojuhid mõnda aega sõitnud ühte mööda väga erilist teelõiku, pisut üle 2 kilomeetri on seal siis nuti tee ja see on varustatud andurite ja kiiruse mõõtjate ja loenduritega. Ja mis siis välja tuli? Tuli välja see, et esiteks paljud ületasid kiirust. Üle 125 000 korra registreeriti seal kiiruse ületamisi. Põlvas siis. Põlvas. Linna sees ja see siis oli, no ütleme seal 60, et 50 alas, aga sõideti seal kuskil seal, 55 oli keskmine, aga... See oli üle 55. Jah. Eks siis see, kust juba saab trahvi enne teha. Aga positiivne on see, et aja peale tegelikult see keskmine kiirus nagu langes. Ehk siis inimesed, autojuhid tajusid, et neil hoitakse silm peal, nad arvisid ära, et see on see teelõik ja võtsid nagu rahulikumalt. Ja tundub, et maalehe reportaasid lugedes kohalikele on tundunud ka, et tõesti nagu on rahunenud see asi. No seal need positiivsed näited, mis sellest nutiteest teevad ju tegelikult nutiteed, neid on veel, et seal on küsimus see, et teavitussüsteemid sellest, kui nagu jalakeijad hakkavad teed ületama, kuigi väikeste tõrgetega, eks ole, ja seal on veel nagu erinevaid asju, et ta tõesti on nii-öelda nagu lihtsalt on öelda, et tegemist on targa teega, mis annab nagu ka jooksvalt liiklejatele teada, mis selle tee peal toimub. Mm-hmm. Jumala lahe asi minu mõelest ja tundub, et nagu positiivne tagasside. Aga kui küsida, seda pakub siis üks konkreetne ettevõte. Ja mingid omavalitsused on veel põlvega ühendust võtnud ja küsinud, et kuulge, et me tahaks ka teha, et väga vahva. Mina ootaks, et Tallinn teeks seda, sest et kui me räägime üldse nagu linnast, kus oleks vaja liiklust rahustada, siis on see Tallinn. Rääkimata sest, et siin nagu pooled inimesed siin Eestis juba elavad. Aga transportiamet ei ole nagu, mina ootaks, et transportiamet on selline noh, nagu entusiastlik ja otsib nagu viise, kuidas rahustada liiklust, et nad on eksperdid selles, kuidas me liikleme, nad teavad, kus on probleemid. Ja siis nad aktiivselt, juba proaktiivselt ise leiaks mingid lahendusi. Ma tuli meelde seda lugu lugedes transportiameti sellist, et noh, jah, et las need kohalikas omavalitsuses katsetavad, meil siin, me tegeleme siin maanteedega, seal me ei näe nagu põhjust. Samasugust arutelu või sellist argumentatsiooni ühest teisest sellisest liiklusmüksatonist, kus jahimehed... Mis sõna see oli? Liiklus, sa ei tea müksatoni. Ei tea, tõesti ei tea. Googelda pärast. Eks siis selline innovatiivne algatus, jahimehed on katsetanud, et kuidas loomi teelt eemale suunata. On pandud reflektorid siis nende teerde postidele, kui auto tulevad, siis see valgusvihus tekib nagu selline valgussammas, mis läheb metsa alla ja loom teab, et ta ei läheks sealt üle tee. Need asjad töötavad.
ja neid võiks kasutada seal, kus on loomade need sagedasemad ülekäigu kohad, jälle Transpordiamet ei näe nagu põhjust, et asja üle võtta. Ja no kõigepealt selle nutidee osas, no selle asja kese oli ikkagi ju nagu keskmise kiiruse mõõtmine, mina saan aru. Palju sa ütlesid, neid rikkumisi oli? 125 000, mis vaatasin järgi 21. aasta andmetel Põlves elab natuke üle 5000 inimese. Mina olen väga halb peast arvutaja, aga võite ise arvutada mitu korda iga üks imikust raugani siis seal kiirust ületes, aga need on sellised pisikesed ja noh, ilmselt need tegelikult ei põhjusta ka nagu võibolla väga suurt probleemi väiksemas linnas, aga ikkagi kui on nagu reegel, siis noh, põhimõtteliselt võiks olla reegel, aga ma saan selle asja koha peal, saan maantametis selles mõttes aru, et tegelikult meil see keskmiste kiirustega asi, mis muidu mujal Euroopas on mõnedas kohtades nagu üsna levinud, ei ole meil selles mõttes seaduslik, et selle alusel nagu Eestis trahve teha või karistada ei saa, sest seda ei ole meil seadustatud. Mul oli ebamugav kohtumine keskmise kiiruse mõõtjaga Norras, olemata valmis selleks... Kas maksid ära juba trahvi? Oota, ma jõuan selleni. Ma ei olnud valmis selleks, sest ma ei teadnud, et need seal on ja silt millegi pärast, mille peale ma pärast mõtlesin, oli norra keelne, aga küllab seal selgites, mis siin parasjagu toimub. Aga see aparaat tegi must plõksu ära ja ma olin täiesti veendunud, et ma olin piirkiiruses, aga ma ei saanud aru, miks ta must pilti tegi. Ja siis senimaani, kui ma jõudsin siis järgmise aparaadini, mis pilti tegi, olin ma juba seal higistades mõelnud, et hea küll, ma siis maksan selle trahvi ära, kuigi ma ei saa aru, kuidas see sai tulla. Siis ma sain aru, kui ka teine plõks käis, et see oli tegemist oli siis selle keskmise kiiruse kaameraga, mis siis mõlemas otsas pildistab, et harjumatu, aga seal täitsa töötab ja noh, hiljem ma nägin neid seal veel mitmes kohas, et sellel on palju vastu ja poolt argumente, mida on siin Eestis ka nagu vaieldud, aga kuidagi on jõutud nagu selleni, et see nagu miski pärast vist riivab liiga palju, kuna see tõesti pildistab kõik autod üles, et noh, ju siis Norras need pildid kustuvad ka ära ja inimesed on nagu aru saanud sellest, et see kustub ära ja selles ollakse kindlad, aga meil käib vaidlus kuidagi sellest, et kas see nagu piirab või et kas kui ma kiirust ei ületa, kas on õigus nagu teada, kus tee peal ma näiteks liikusin. Selles mõttes on see õige küsimus, et näiteks ka politsei või tohi suvaliselt autosid tänaval kinni pidada, vaid tal peab olema põhjus, miks ta sind peatab. Lihtsalt nii sama ei tohi autosid kinni pidada. Et selles mõttes mingisuguste õiguste ära andmine see nagu jällegi on. Nüüd on küsimus, et kas sealt saadav hüve on suurem. Et no, ma ütlen, et jah, on küll. Et kui noh, vaatate seda... Sa oled valel teel. Minul seda andmestiku ees ei ole, aga mina sealt artiklis sain ka aru, et noh, et mingi järeldus on tehtud, et see siiski nagu liiklust rahustas. Noh, küllab ta rahustas nagu seetõttu jah, et inimesed arvisid ära. Et kui sinna oleks nüüd maha pandud näiteks need lamavad politseinikud, ja küllab oleks siis pärast paari kõvemat sillakolinat oleks seal ka nagu hooga hakatud maha võtma. Oleks tunduvalt rohkem liiklust rahustatud. Rohkem, aga no, ega need ka toredad asjad, ma pigem eelistaks sujuvat sõitu on ja kui neid jublakaid. Et keeruline öelda, kas see on nagu, milline see nagu õigem lahendus on. Võibolla neil on mingid kohad olemas, kas need peaksid olema suurtel maanteedel igal pool, kas need peaks olema just asulates mingites kohtades, ma ei tea, aga see küsimus sellest, et no, autosid, kes ei vääri selles mõttes nagu nii-öelda segamist, ehk siis nad teevad kõik õigesti ja lihtsalt liiguvad mööda seda teed, et kas neid peab kuhugi andmebaasi kas või ajutiselt salvestama või ei pea. Sa astusid praegu siin sammu edasi selles mõttes, jah, et viisid juttu selle keskmise kiiruse mõõtmise peale. Jah, aga see oli selle asja ju tuum ja kese. See keskmise kiiruse mõõtmine muidugi kui selline, noh, see on ikkagi saatanast projekt, sest lepime selles kokku ja ma hakkasin osas vaidlema. Eriarvamus parun protokollida. Aga Grete jutt sellest, et maanteeamet võiks olla igasuguste selliste nii-öelda uudsete ideede eestvedaja, et see on küll tõsi, et me, see vastu me oleme nagu see aasta, me oleme kuulnud nagu mitmeid erinevaid näiteid. On nii Maaleht kui teised lehed kirjutanud nagu väga palju näiteid sellest, kuidas ka nii-öelda just kui liikluse rahustamise sildi ajal tehakse noh, täiesti nagu arusaamatuid liigutusi, kus autod pannakse täiesti ebaloogiliselt liikuma või tehakse ülikitsad teed, ma ei tea, maapiirkondes, kus on palju põllumasinaid ja asju, eks ole, tehakse
tehakse ristmike, kust ei mahu, ma ei tea, traktorid, kombainid pöörama ja mida kõike veel, et sellised asju nagu leiab Eestis ikkagi üksjagu, et tihti peale mul tuleb nagu see tunne, et nii nagu paljudes teistes riigiosutustes, et mingid valdkonda nagu kureerivad ise inimesed, kellel ei ole endal selle valdkonnaga lihtsalt nagu kuigi palju kokkupuutumist ja kuigi palju teadmist selles valdkonnas, et selles mõttes kindlasti võiks olla selline riigiosutus selliste asjadel nii-öelda nagu tegi eestvedaja ja initsiaator. Et siin okei, konkreetsel juhtumisel, nutide juhtumil, see oligi paljuski nii-öelda eraettevõtja huvi esimese hooga, sellepärast, et ta tahtis nii-öelda katsetada, proovida lahendust, lootuses, et ta saab seda siin mujale müüa. Teda muidugi ei ole saatunud väga eduga väljaspoolt Eestit, seda peab möönma. Et kui siin tuleb ka argument sellest, et noh, see on mingi ühe ettevõtte eelistamine siis ja riik kui annab raha sellele firmale, las ta siis annab, et kui see ettevõtte on välja mõelnud mingi ägeda asja, noh, miks me peame nagu kuidagi küüned endama, et kui riigi raha kuskile raisata, siis just sellisesse kohta, kus on nagu võimalus väga suureks mõjuks, miks me ei peaks kartma siuksid asja? Kreete üleskutsega riigi raha raisata, et tõmbame tänasele saatele joone alla. Urmas Jaagant, Kreete Lehepu, Indrek Riiko olid stuudios, see kord esimest korda reede hommikul, aga järgmise nädalal uuesti kas reede õhtul või laupäeva hommikul. Igal juhul kuulmiseni. Päevakord.